na atong melon. Kinsay mo palit og melon? Ala, palit na mo. Order lang mo kinsay mo palit ani para pagiro. Kinsay mo palit og melon? Hala, sulti. Comment lang mo. Kinsay mo palit. Okay, atong hatdan. Hatdan na to. Milo na siya. Inyot ni siya butangan og gatas. Bilampol kayo ni guys. Gusto nyo og gulay. Galay nga pula. Isa to'y dili. May vlog. Baligya na ko ni. Galay mo dyan. Milon. Daga kay milon. Tilang sa mo palit. Galay nga pula. Yung palit mo. Tara. Ako tayo mais sa Bilabon. Tara, mais. Kapit na ni.